Bisi sanani kwrwi kha. Ang je swkang sanai rok belai khe sukrubwi sakha. Borok jeta samani, abono bap buphano jotono sana kwlai khe onek somoi nangnai. Omo khe saglak, just koyekta point sai painai. Tangkhe freshers chwng omo khe achugwi kwbangma leader ni chwng kok khwnao. Aphuru chwng bahai uansuk, chwng tamo uansuk o jora speech rwphuru, speech kolok rwphuru, khe short khe tamo uansuk, abo chwng tabuk saimani tongo. Nok tamo uansuk chwng kaham khe si, chwng o jaga o achugwi lai phaijak. Hwnkhe TSF ni tei kok to tai sana nangya, jotoni history saimano. Phiya ba jara oro leader khainai rok, oro je achukjak, jotono ex TSF, MLA wngthung, tabuk oro joto achukjak officer wngthung, jotono ex TSF. Saichungo borom gwnang khoroksa borok kok sai thangkha, NLFT kiphil phainai hinwi. Bini bumung to norok Utpol hwnwi sakha saichungo, phiya ba bini bumung sakha khe norok baksa mas musule hwnai, abo bora hwnwi nanai ma tongo. Bono Diyong thani sinijago, norok khorok bini khorang kwbangma no khna khna. Utpol Debbarma sajima kok sajima abo wngkha Diyong thai. Bo Tripura Engineering College o abo NIT wngya kho. Agi o Tripura Engineering College o pori final year rekha matono bo tubo thangmani. Da tabuk bo kiphilwi phaikha. Bobo TSF. Bobo TSF. Waisa bono muitu mano, bo tongkha jaga o ang sana tongmani. Bo kwrwi phano je oro tongnai rok, daily kok sanai rok, sai khna rwdi. Down thaino, a down thaino. Waisa abo masongo saiman sinai. Tabuk sakha masongo iya saiman. Bobo bu state o koita seat, bu state o omo hai boto nangkha, political nangjak. Hwnkha bu yaro TSF ni conference wngkha, jaga ba o somoi ni boto sakha bo iya saiman. TSF ni ekta conference wngkha. Khumulwngo aphuru 11 na book porina, 96, 97 rogo. Tamo conference wngkha mo, Khumulwngo ta, aphuru kintu o tabuk je main road Dosrani, abo wngya kho. Abo lama tangjak harpek kwbangma. Aphuru ang conference o kwliya kaisa, tamo samango phaimani. Tabuk borok nang sini ni bwkarang bini gusti tongo. Phaiphuru yang himwi phailai kha, chwng Agartala kiphilwi thani watwi. Watwi aphuru. Chini borok rang masa mung tongmani. Bo phaijak chini aphuru. Watwi aphuru. Watwi phaiwi harpek yang lama wngya kho, chwng twi par wngmaya. Hwnkhe bahai khe twi parnai ni yang himlai kumoti yang phaikha. Aphuru dao kosongno yang phaikha matono, o TSF khainai college ni bo mung dao kosong. Hwnkhe abo 97 ni kok. Samo khe ba? Hakhe kotor sakhe bo iya sai ma nai se. Omo kheno chini borok rok moso nasik khe bini pok ya. Answer pok. Buphuru kamo, aphuru kamo hwnwi. Omo kheno chwng ma khaio TSF hamjakmani, TSF khaimani karon ekta no dophano hamjagwi. Dophano hamjagwi dopha crisis. Bahai khe dophano phiyoknani chini cha asani swkang kwbangma borok movement khaikha. Andolon khaikha. Phiya ba thansano andolon manglai thaya. Chini borok hwnlaio. Tai wngliya, tai wngliya. Abo ekta bwkhao TTAADC jeta, abo ma esa andolon khaikha chini, chini jabo chwng acha se ku. Tini movement khaiwi, abo TSF, tai TUJS asai movement khaiwi, tini TTAADC mankha chini safeguard, rokha kobos. Abo sa ta lama kwrwi nai TTAADC mankha. Aphuru andolon khaikha thansa wngya khe, chini thakuchong, chini jara aphuru tongnai rok andolon khaikhe, chini bongso dol kwmai thangma mai. Chini age onek khai phaijak asani swkang. Chwngbo chini jorao Agartala o aphuru Bangladesh go back hwnani khub kirima singjak. Hakhe chwng andolon khaiwi phai paijak. Buiyarokno aphuru kintu somor norok Nehru nok saimanai. Watwi manjagwi aswk simi bidesi bitoron ma khainai Bangladesh go back hwnwi. Agartala mane Women's College thike Kaman Chumui thike Botolai khe movement khai teisa gathering o astobo. Watwi last o lama manjagwi hai khe khe. Bwswk borok bangnai? 500 theke 600 borok student bai. Chwng borok naiya. Dophani bagwi andolon khainai tamung chwng si hai se. Chini andolon khaitani kasui jephano mungsa khaiteng. Chwng dophani bai kok sanai hinwi chwng agugwi movement khaikha. Movement khaimang khaimang, tabuk bo chini pore bo jara TSF khaino movement khai tongo. Movement khai tongo hai se. Ulo bo khainai. Chwng sai je khwnano chini permanent solution wngnai. Maya sak ma khainai. Khanto thokmani phol mangna thaya. Tini saijano borok gwnang saka. Bisi ko MDC Umasongkar Debbarma. Bobo movement khaijak, ex president. Bobo TSF ni president wngjak. Tini bo saka tamo tabukni jorao TSF tai Mohara sara jatino mwthang maya. Abo kubui kok. TSF khe abo permanent ekta organization. Generation to generation tini TSF kunu somoi komaiya. Hai kanai se. Bo wngkha society dophani, Tiprasa dophani future. Bo wngkha bisama. TSF durbol wngkha means o jati sajaknai. Hwnkhe omo kheno je samani kok, jemon agio TSF tai TUJS, maskana IMD khe Regional Party. Borok sara sa movement khai. Tiprasani bagwi tini jebabe chwng kok saka khe police bai harassment khaijago. Khaijago saka chini borok mane MDC purbo thana se borok soi mano, college se ma thangya. Ang general secretary tongphuru rogo onekta pressure rwjak bai se. Police twi, yang twi, pressure rwui samung khainani, o movement khainani o mai chesta khaio. Tobo chwng aswk tongya. Jephano tongnai se. Omo khai khaikha chwng. Khai phano tini kwbangma movement chikon mukon chini dabi tongmani mankha. Chini leaflet naidi. Chini jeta leaflet against se daily naidi. TSF ni leaflet tongo. Divisional conference, TSF ni freshers, hingke leaflet swnamjago. Oro political ni demand, education ni demand swnamjak tongo. Oro demand nai naidi. Agini je tongmani kwbangma komui thangkha, je major demand se maya kho. Major demand se maya kho. Hingke abagino tini TSF ni belai khe strong wngna dorkar. Bui sao baga tamo TSF durbol wngkha, TSF weak wngkha, kunu mungsa khailiya. Phiya TSF kunu somoi durbol wngya. TSF jebo movement khai nukha, Roman script tei TSF logi sa tongba, TSF logi society tong hai se, public. Society wngkha bini phan. TSF no phan kwrwi, rang kwrwi, tangwi rang kwrwi nani. TSF phan only society hai se. Chwng movement khaio. Chini kunu somoi rang sorongo. Phiya ba kunu somoi rang ni bagwi chwng movement kwchai tongya. Tangkha chwng para para thango. Borokno sano. Basa basa borok maso char panch bar dos bar mano. Je mano nai khe. Omo khe chwng collection khai mas khe movement ma khai. Upai kwrwi. Lachi tei no kiri tei no chwng chada ma khagwi movement ma khai. Chini NIT issue ni medical issue rogo chwng aphuru ang general secretary kwbangma gonobosta ma khaikha, movement ma khaikha. Robiliton brajaka, Jirania o accident ri saka, abo chwng movement khaikha. Khe movement sara kunu mungsa kwrwi hai se, movement ma khaio nai se. Tabuk bo kom chwng tongkha. Phaipinai. TSF ni phaipinai jora hai se movement khainani. Tini CAB, kwbangma sao CAB, NRC hinwi sao. Phiya ba asol CAB movement khai phuru sabo khai? Sabo khai movement, tabuk CAB wngkha. Jotoni khukang khanai CAB, CAB, Madhobari, Madhobari hinwi khananai. Phiya ba Madhobari ni nang swkang, Madhobari kokhe buphuru 2019. Chwng movement khaikha buphuru Sunil General Secretary. Sunil General Secretary aphuru 40 jon kaya chwng, 35 jon murti man. Asta bolok khna o chwng murti tongma khna o chwng gona o chwng achukmani. Borok de phailiya. CAB meaning saimanya. Movement khaikha. Ang saimano tabuk muitu mano ka, muitu mano koni, ekdom ekdom muitu maliya. Bwswk borok ka. 40 jon kaya, 30 jon ni kisa bisi, abo saimano. Movement khaikha. Khaimang, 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 last o Madhobari o movement khaiwi kokjak phuru je bui CAB tamo saimano. Aboni age bui aswk koyekjon leader saimang phano besir borok saimanya CAB tamo. Aphuru kokjak Assam movement, TSF movement. TSF bai aswk tongya. Abagino TSF belai khe important. Tini norok TSF ni future. TSF future means jatini, dophani, somajni nok yago si. Norok tini ani life ani sani tongphano, nini life hamya wngkha, nini simi life hamya wngya. Nini family simi life hamya wngya. Nini khoti chini dopha chini somajni. Abo muitu nang nangnai. Nwng kunu mungsa nini sak sakno nwng life success wngkha. Kebo player, kebo doctor, engineer, officer wngwi, kebo politician wngwi, nini logi nini suchai nini dopha kintu kuchugo kakha tai sinijakha. Kintu nijini, nini pore, aboino chwng ma sao, nijini culture no kwmaini bagwi riga borok kandi ma sao hai se. Nijini, nini culture no nangna bagwi riga borok kandi, nini kokno basi nangna bagwi Kokborok sari man. Aboino chini script no chwng sakno Roman script. Roman script hai se. Kwbangma borok sao, kwbangma borok tamo sa, suru blame. Buino hamya sanani, buino hamya sawi berwi nijini bumung abo chwng se nugo. Social media sima bai dophani hamkrai phai hai se. Samung ma khainai, kwbangma nuk ble chwng, kwbangma jora jora bumung khuya, bumung khuya khe jol jagonai. Kwbangma intellectual tong hai se. Facebook o ulta pura si. Sano blame tabuk. Maharaj no jora khoroksa khoroknwi indirectly, baksa directly, wngkha se blame khaio. Logi logi Tipra Motha ni MLA rok kunu kok saliya, chup hwnwi sao. Bono sana muchung. Nwng chikon chikon kariwi hamya sao hwnkhe, jeta kaham samani, abo nwng social media sina dorkar tongmani. Tangwi abo khe nwng saimaya. Kokborok no assembly o MLA bai kwbang borok Kokborok saka. Kokborok saya ya. Baksa nani Kokborok ba age bo sabla bui MLA rok. Ni bench o saka bla Kokborok no sawani. Kokborok samani abo asol ya. Abo main ya. Main khe Kokborok chalokmani Bidhan Sabha abo se main kotor hai se. Tini bujiya, mora sao, Kokborok no chalokma khainai Kokborok sadi, assembly o. Chwngno jotono sadi kha, chwng Kokborok sao. Last o borok bujinai khe ba, maximum to borok bujio, ko uttor o, ba khe bujiya khe ba, chwng bai khe sanai, Bangla bai sadi, khe chwng saya. Ang pore khe bai dongwi interpreter ma thaba. Abo khe hai phun thepadi, nwng Kokborok sadi, nwng English bai khnanai, tini Bangla bai khnanai, nwng buji tongkha. Jemon, Lok Sabha bai, Rajya Sabha bai cholo. Tabuk teisa add khai bikha. Bodo language, tamo rok Lok Sabha o tabuk add khai kha, nukha. Omo hai agi Hindi bai English simi tongna tai tamo tongsiya. Omo khe tini chalongkha. Aphuru khe tangwi saya. Tipra Motha ni MLA rok tini Maharaja party phai Kokborok chalong khe assembly o abo tang saliya. Saya, hamya chikon chikon twi chini blame khai. Tini Roman script twi chalokya bo thik tongo. Roman script twi kok saya tongkha. Minister tei tini pasai kok sao, birodhi ake. Abo sara tam tong. Khaidi movement hai se. Movement khaidi dophani sare tong hake. Chwng sokra tong, bro tong, chwng abo naiya. Dophani sare khe chwng aswk tongya, phap phai hai se. Hingke aboino TSF ni belai khe role dorkar. TSF thansa khaikhe TSF khaio, society no. Sudu society ya political party divided wngwi chini borok. Thansa wngdi, regional je rajniti bai baksa no hatal tong nangnai, rajniti hamya, rajniti hamya hatal tongkhe je borok society ni dophani hamya khainai, bo se rajniti khaiwi biya khomota hwnkhe bo ba buro jatini kam khaisinai. Khe political party no mai nangnai, regional party ni bore kok sanai ja. Aboino thansa khe ekta regional party dorkar ni no agi TSF kwbangma political party no koywi tini wngo khaiwi thansa khaimani abo din tongo, abo TSF khaio. Abo TSF khaio hai se. Abagino bwskango tini ma wngnai nijini life ma uansuknai. Tini MLA life saijingo umasongo sama hai, ani MLA tongmani ulta saui, ulta samung thangani. Tini town thansa ka Agartala o cricket thwngnani school theke. Hwnkhe ang khe ball bisi khaiya. Bat khaio, bat khai phuru ball khai phuru khe ang achugwi tongo. Bat khai phuru simi bat khaio. Hwnkhe bui ano mwthangna saya, bat simi khai mano. Hwnkhe no main ang bat khaini si interesting. Ga batting, batsman, othoba all rounder, ball bo khaio, srang phuru. Amo se bui jotono, hai sao, hai sao, buino swrwngwi ang bo, bowler hinwi sao ya khe, last main bowler swng thang su. Silai kha thik tongo, last o khe bat se khailiya, bui se last o nokolo. Yo mai khe wngwi, omo nang kha. Yang original batsman plus bowler se thakchu. Bat se ma khailiya. Omo keno bowler ni select bai ang tini national khaikha cricket hai se. Amo ang prai no wasuk ma saka. Ang bu jotono hai songkha ang bowler ni jagwi. Ball simi khairu, bunago ball khairu, bat bai khairu. Hingke ang ball simi khairui, khairu. Tang ama hai jang tongo. Hingke ball no ball khairu ta. Ball khairui, bini ball bahai nai select khaio. Batsman hingke bat khairui, select khaio. All rounder hingke ba bat bo khairu, ball khairu. Nai select khaio. Ang khe ball simi ma khai, tobo tini select wngwi national jora thangkha hai. Yama khe, wngbo hai se aim in life, jodi no thik tong nangnai se. Nwng buino swrwngkhe wngya. Nwng bujaga man. Nwng buino nugwi, nwng oro sok sokya jat khe, wngwi lab kwrwi se. Nwng je jaga manai jat, abo se ma tongnai. Hingke abaino nini aim in life no thik khaiwi, life no success ma khainai. Tini to kwbangma komikha, komikha hinwi manai se. Komikha means tabukni jora student tongnai rok. Borokni tongmung chamung kaham bagwi onek kisu chini hamya tongmung komwi thangkha. Ang saimanai se tabuk nesa jatiyo jara chanai rok, drugs chanai rok onek komwi thangkha percentage. Tamni bagwi student rok jara sikli sikli tongnai rok bongni muchungma bai hai se. Borok kaham lama thangma bagwi kwtal chanai kwrwi kha bagwi percentage komwi tongo. Jara agi chanai rok, borok yaga kha, baksa yaga maya khe borok simi tongbai. Abaino khoroksa phano chaya, kwtal student rok, nesa khai amtwi ma khai. Ma tubunai, norok ni yago sabo, sujai te nok swnai mankhe seseng thanai se. Abo nokni thani, nokni thani joto kisu power, nokni thani society no swnamnani. Hingke kwbangma factor manwi no bahai khe mwthangnai. Norok amchai amchai o nugwi tongkhe bahai khe khainai norok khai elaka area thangwi awareness khai mano, bujak mano, je chanai no omo khe khai komwi mano. Hingke hakhe no chwng ma khainai. Abono buini borok bai ta kaijak di. Chini borok bai kaijak ta ma saba. Baksa khe choli jago baksa omtwi rok chwng agi sabo rogo. Bwrwi bwsa kaijak kha means o jat kwrwi kha tei khe jabo thang paikha. Mane chini komi khai se. Bini khe bari kha. Nini simi simung tong sinai, nini bwsa khe tai o tei kisa jat tong sinai. Abono chini borok crisis bagwi chwng o kok ma sao. Tei bai ta kaijak di, buini jati bai ta kaijak di ma sao. Kabo baksa baksa bul bujai se. O uansukma tongnai. Nwng life thik ase jotono o jora o chwngbo life, school life, college life, chwng life khaikha. Thik tongo, o jora o tongthogo. O tongo enjoy khaima jora. Khaidi kok kwrwi. Phiyaba pora lekha pora ba compromise ta khaidi. Lekha pora thik khai bebak kisu khaidi hai se. Omo hai ya je tongthogo cha tong khai se moto khaini omo hai ya. Jate society nono hamya jak, bui hamya hinai jak, omo hai samung khaima tongnai. Chwng tei milik hai se, chini jora milik, nokni jora ta milik ba. Chwng agi school pori phuru, o class 3, 4, 5 o pori phuru chwng solai hai se. Tabuk to college o pori chwng solai liya na. Chwng solai lai hai se, solai bulai lai sak pai hinwi. Tabuk to mai kwrwi kha. Khe a bagwi no nijini life no samnani nijini daitto ma khainai. Buma bupha kaham khe uansugwi no nijini bwsa bwtwi wngkha, poribar hamano, chwng kosto khe porimani, ulo le aram mano hinwi nokno porio. Hingkhe bebak kisu tong tong chatok khaidi, limit ni bising twi hai se. Mobile naima bo chwng bisi naisio, mobile naima bo time moto ma nainai, a tei kisa khela dula mat bai jua jua ma tongnai. Tini bwrwi rok wngthung hai se, chwla rok wngthung. Nini sori fit kwrwi hwnkhe khe, nwng life success wngkha, nini sori chai khe nwng tamo wngnai? Huda mangna life wng thangnai se. Abo khela dula bai nangwi ma tongnai. Tini omo kheno bwswk arugano norok kha khaio, norokno dophano mwthangnai, norokno future, tini chwng chini jora khai phaikha, norokbo khainai, nokni pore bo teisa bui khai phinai, omo kheno manjulai manjulai khai chwng ma thalainai. Omo khe thansa tongkha khe guarantee hai se kebo chini manthaino sepili maya. Chini manthaino kebo sepili maya hai se. Kwbangma borok ta kok sani sajagno sakana. Sajagno sakana je tamo tamo chwngno thokai tong. Kok thokaiya tong social media o kwbangma borok kok sanai thokai tang di, tabuk Tiprasa thansa tongo, TSF thansa tei bubagra jotono thansa nai chini manthaino tunani abo nai tong hai se. Maharaj jora bwkha dukhu nangjago, Tiprasa rok thansa tongya. Kebo political ni mileage mana bagwi nijini sak sakno self center, nijini life hamna bagwi, rang puisa ajana bagwi kwbangma lama thang tongo. Khe abo bagwi no Maharaj le boni bagwi se samung khaio, bono khe nijini life no nijini sak sakno hamkrai bagwi se thango. Abono Maharaj bwkha dukhu nangjago. Khe thansa ma tongnai, thansa tongwi chini dophano teibo bwskango ma wngnai. Kebo chwngno mesen maya jak. Hwnkhe tai to kok saliya. Tini omo hai khelsa nokni tabuk asol jaga phainai, nokni jora sinimung phainai, nokni introduction nok rwnai. Toma kheno lekha pora thik khe tonwi jekunu samung khaidi. Hwnkhe aswk sawi no nokni life, nokni je aim tongmani abo success wngthung, tai norok kaham kwrwng tongmani hinwi kok kwcharwi, tai norok je kunu lamao thani MLA, minister wngnai, tini officer wngnai, doctor, engineer wngnai, je kunu jaga thani, phiya ba dophano ta pok, dophano samung khaidi, ta pokdi hwnwi nokno kok kwcharwi oro phai manjaknai da joto leaders, tai jara helpers, nokno tai kwma leader achukjak, nokno teisa paipila hambai rwui kisa kok samani oro pai hambai, TSF ayuk lokthung, borok dopha ayuk lokthung.